Vale, todo funciona. Vale, ¿qué es esto? ¡Cállate! ¿Qué es esta maravilla? ¿Esto es real? ¡Cállate! ¡Calla la boca! Te voy a banear permanentemente. ¡Hola! ¡Qué... No, no, hay muchas! ¡Toma! Pedazo de rabotes. ¡Vaya cervezas! ¡Ah! Me fumé un porrazo. Pido una puta, ella lo hace encantado, cobrando bien, me hace un servicio fantástico, y yo encantado también. Win-win, ¿cuál es el problema, tío? Banéame si tienes huevos. No, es que hay muchos. No, no, no. ¿Es esta la mejor página del mundo? ¿Quieres que te haga caca en la cara? Ojo, esta. Soy el mejor streamer de España. Soy el mejor streamer de España. No puedo de verdad, ¿Qué pasa? Me meto una hostia. Y culo, culo y culo. Y le he dado un poco a la teta, pero... Y le he dado... Y le he dado un poco a la teta, pero... Y le he dado un poco a la teta. No, pero esto es increíble. Esto es una maravilla. ¡No soy tu compañero! ¡Soy tu compañero! Esta página es muy buena. Es muy, muy buena. De verdad, lo es. Esta página es muy buena. Es muy, muy buena. ¡No quiero! Me meto 4 rayitas, que es mi vía de escape. Asesino a 4 niños pequeños. Y me los como. Y además pone new. O sea, lo van actualizando esto. O sea, este es nuevo. Asesino a 4 niños pequeños. Y me los como. Tu madre trabaja en Colombia. ¡Amada Kedabra! Eres un vago de mierda. Kobe Bryant. Kobe Bryant. No puedo de verdad, Dios mío, qué maravilla, tío. Voy a tener esta página en marcadores, tío. Lo aparté porque me iba a morder. Me iba a morder el rabo. ¿Cómo? Lo aparté porque me iba a morder. Me iba a morder el rabo. Lo pondría en el Stream Deck, pero es que me faltan botones. Bueno, tengo otro. A ver, aquí tengo otro. Me faltan botones. Es que no. Es mejor guardarse la página, tío. Es mejor. ¿Qué? ¡2 por 1 en burros! ¡Fumo porros! Eres imbécil. Ya está. Bueno, esto... ¡Fuera de mi puta vista! Gordo como una polla. Mi plato favorito es ver gente llorando. ¡Pum! Baneado 15 días. Toma, hijo de puta. No, esto es... Es espectacular. Vaya tetas. Gracias a la persona... A ver... Pedro Sánchez y toda su puta madre, os calmáis ahora mismo. ¿Pero tú eres gilipollas o qué? ¿Parad de rodar? ¡Parad de rodar! Dale like. ¡Punto! Habla todo lo español que puedas. Esto fue de los Squid Games. Que le dijo a alguien de LATAM esto. Habla todo lo español que puedas. ¡Wow! Estará haciendo caca, seguramente, que siempre está haciendo caca. Es Porque tiene un culo así, Bakis. No. Y no cabe aquí en la pantalla. Siempre está haciendo caca. Me voy a guardar esta página. ¿Esto qué es? En Luisiana. Era fuego. Va. Estaría bien que mencionaseis a los creadores de la serie. Ok. ¡Hostia, qué tocho! Dadle caña al LSD, dadle. Me la guardo.
No, la meto en marcadores, pero de una forma directa. El chocas, pum, marcadores. A ver, eso que me ha enviado también. Ah, mira, hay varios. ¿Esto qué es? A ver. Pero esto, a ver. Ah, vale, que son... Ah, hay varios. Vale. A ver, un momento. Atrás. Ah, también hay... Mira. ¡Tírate, hostia! Me cago en toda mi puta madre con el inglés que tengo del verbo to be. Me cago en su puta madre. Con el verbo to be. Esto es una puta mierda. Dale al espacio si no eres francés, hombre. Me cago en tu puta madre. Tú tienes ni puta idea, porque eres un puto nome de mierda. Hostia, esto es muy chocas, ¿eh? O era imitando al chocas. ¿Qué página es? Pues creo que se llama The Sounds Table. The Sounds Table. Tu madre trabaja, me chupa la banana, es una prostituta. ¡Calla! ¡Te meto un puñetazo! ¡Chico! ¡Muchas gracias por los follows! ¡Debería muchas gracias todo por los follows! Literalmente. Que te quiero, que eres la mejor, que te echo de menos y que voy a estar contigo pase lo que pase, ¿sabes? Le haces ¡pam! ¡Mamada! Eso va a ser la polla, cabrón. Con cualquier cosa, ¿eh? Con cualquier cosa. Aquí falta uno que sea la rascada, tío. ¿Fumo? No está el de la rascada, ¿no? No, debería haber uno de toma rascada, tío. ¿Qué cojones está pasando? ¿Cómo? ¿Huele a osito? ¡Huele a osito! No está el de la rascada, ¿no? Hacerte una paja y meterte todo por el culo. No se me da un sobre. Eso lo hago yo mucho. Los ¿Cómo? sábados. Que odio a los catalanes, ¿vale? ¿Cómo? No voy a invitar a ningún. Que odio a los catalanes. No voy a invitar a mi evento. Pues es impresionante cómo me ponen las abuelas, tío. ¡Qué barbaridad! Yo lo que me he comido es una polla de humano. Yo lo que me he comido es una polla de humano. Esto no es IA, ¿eh? Esto es la realidad. Esto es la realidad. Hay de Luis Enrique también. ¿Pero qué ha dicho Luis Enrique? A ver. Perfecto, acércate más. Acércate que no muerdo. Eso es. Si lo sacamos de contexto queda muy mal. Tu padre es Munique, ¿no? Eso no lo dicen. Es un pesado que no veas. Pedri, es que para mí es Harry Potter. Por favor, es lo que más me gusta del mundo, fastidiar a los compañeros. Sería la repera. Sería la... Claro, para que veas la comparación entre un streamer y un señor profesional. Y va ahí diciendo, me encantan las señoras mayores y me he comido una polla de humano, a otro diciendo, esto es la repera. Voy a pasar a la historia como el mayor comedor de de huevos. Gaby le ha hecho la porra al rey. A tope. A tope. No, muy buena la página, ¿eh? Muy buena. Lo que más me extraña es que hay de Bisbal. Hay de David Bisbal. Que un bicharraco malo. Bueno, ¿cómo están los máquinas? Lo primero es... Venga, vamos a echar una fotillo, venga. A vosotros, campeones. Que eres un máquina, tío. Eres un máquina, ya lo sabes. Nos representas espectacular. Tan, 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 tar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 a. Tan, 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 tarararararararara. No, no, no. No, no, no. ¡Silencio! Venga, un beso. Universal. Universal. Que un bicharraco malo. Me cago en todo lo que se menea.
vete aquí, hombre! ¡Ah! ¡Asqueroso! ¿Tú tienes un boli? El repetidor de curso, ¿eh? El repetidor de curso el primer día de clase. ¿Tú tienes un boli? El que fuma porros de la clase, que no trae ni boli ni trae nada. ¿Tú tienes un boli? Ay, Dios mío. Oye, qué buena página, ¿eh? Oye, qué buena página, tío. También hay del Rubius. A ver. ¿Qué tiene el Rubius? Ya por curiosidad. ¿Qué cojones? Cállate, puto que se anda. Vete a cagar por culo. Cállate tú. Es que... ¡Puerco cerdo, hijo de puta, come pollas! ¿Podemos tener sexo? Esto tiene más copyright que mis tetas. Tu amigo Tom Holland. ¡Ay, la puta madre que parió, güey! ¡Ándale, ándale! ¡Llama a los changos, güey! Este debe ser el mejor. ¿Estás bobo o qué? Este. ¿Estás bobo o qué? Sin duda. ¿Estás bobo o qué? Tontos. Tontos del culo. Tontos. ¿Estás bobina o qué? ¿Estás bobina o qué? ¿Estás bobina o qué? ¡Lo sabía! Me pego un tiro en la polla, tío. Oye, muy buena página, ¿eh? Muy buena recopilación. Me la guardo. Me la guardo. Igual nunca la voy a usar, pero me la guardo. Es de estas cosas que igual nunca le saco uso, pero... Hombre, pues está bien tenerlo, coño. Está bien. Muy bien. La página se llama The Sounds Tab Table, para que lo sepas.